Cara membuat obat batuk jeruk nipis campur kecap. Bahan yang dibutuhkan: kecap bango, kemudian alat peras jeruk sederhana, pisau dapur, jeruk nipis tentunya. Oke Mamen, kita langsung mulai saja. Pertama-tama kita potong dulu jeruk nipisnya ya. Ini dipotong dulu, bentar, susah nih megangnya Mamen, sebentar ya. Ini potongannya. Setelah dipotong, kita puter-puter di atas perasan jeruk ini yang sederhana. Mau tahu harganya berapa? Rp7.000 di pasar tradisional. Puter-puter terus sampai benar-benar terperas jeruknya. Caranya sangat mudah. Nah, ini hasilnya. Habis sudah, kita press lagi yang sebagian lagi. Caranya sama, puter-puter aja terus, puter dan puter sampai airnya habis terperas. Nah, ini tersaring, airnya masuk ke dalam ampasnya ya. Ampas apa ya? Ampasnya ini tersisa di atasnya. Nanti tinggal dibuang aja. Inilah hasilnya. Kita lihat dalamnya. Bam. Ini dia. Sedikit banget, Rek. Airnya sidik, Rek. Kita tutup lagi. Dam. Kita kasih kecap. Ini kecap apa ini? Kecap manis. Nah, ini secukupnya wae. Ojo akeh-akeh. Secukupnya aja. Secukupnya kecap. Ojo kecap asin. Baru nih dia nih. Baru deh diaduk-aduk. Nganggo sendok. Aduk sampai merata. Setelah itu baru kita minum sebagai obat batuk. Mantep rasanya. Ada isinya, ada isinya katut di Oke Mamen, mantap. Thank you Mamen, bye bye.